Torotswana ya Bloemhof e welang ka fa tlase ga Mmasepala wa Lekwa Teemane e na le palogotlhe ya batho bao ba ka balelwang go 14,000. Le fa go le jalo, Mmasepala o retelelwa ke go tlamela baagi ka ditirelo tse di maleba. Seno le fa baagi ba tlhagisa matshwenyego a bone. Nobody wants to come and invest here because of the roads. You can't even drive with a 4x4 anymore. La gona tsela e siameng totally. Ke lekile go tsama Free State, Northwest. Ha se ke bone tsela e siameng. Go tlhoka bononofi ga bangwe ba batlhankela ba Mmasepala go akaretsa le dikgotla mo lekokong leo le busang go dumela e le tsone setlhodisegolo. La re reporta dilo a di ikuditsebeng go tswa go batho ba maleba or la ditlha ga ditli di biditselwa kgato so ke mathata re itomogelang ona mo motseng wa rona. Bothati jwa Mmasepala bo amogetse fa go le dikgwetlo. Madi a o ra kreang ko pusong ko treasury a go ka bona gore re isa yang diprojeke ko bathong ba rona mo ngwageng o wa ditshelete ba re ne le 15 million mme se song gape se seo re bonang gore se ka re thusa go apela ke go ka bona gore re rotloetsa yang batho ba rona bao ba kgonang go patala ditirelo ba di patale. Patrick Dintwa, SABC News, Bloemhof.